Rougel. Ok. Mes amis de la presse, bonjour. Nou bizin dir koumsa bon midi tou, hein, parski nou fer enn konferans de pres a midi, parski laktialite obliz avek tou bann deroulman ki pou ena demin dan parlman. Nou pou ena sa Political Financing Bill ki pa pou et vote, parski pena mazorite trwa kar. Nou pou fer nou pozision kler lor la. Nou pou ena osi bann lezot tem de laktialite ki nou pou aborde. Donk, pou ena Véronique pou pran laparol, Richard pou pran laparol, epi mwa mo pran laparol. Kamarad Varenne kapav donn nou enn ti apersi petet lor laktialite politik, enpe le National Coordination Committee ki nou ena o sein di parti. Epi, li inportan ki zot kone ki nou parti inn fek selebre so 2 mwa. Hein? Donk, nou ankor ena 2 mwa, nou fek gagn 2 mwa. Donk, sa pwin de pres la, li oportin pou nou kapav osi gagn zot bann kestion konsernan le 2 mwa de Nouvo Demokrat sur lechikie politik. Donk, san tro tarde, mo pas zot Véronique epi Richard. Mersi. Les amis de la presse, bonjour, e tou bann kamarad ki pe swiv nou. Bon, pou koumanse, mwa mo pou koz lor sa problem ki nou ena dan la sirkonskripsion nimero 14, a Bambous, problem squatters ki'nn reloze a Camellia resaman. Alor, bann dimoun telefonn mwa, demann mwa vini, vinn get enn kou ki pe arive, parski zot dan linkonpreansion, zot dan nwar, zot pa pe konpran. Sak fwa ki zot pe al a la NHDC ou o Minister di Housing, bannla pe fer boul avek zot. Alor, mwa, mo'nn ale, mo'nn al get enn ti kou ki pe arive, parski mo konn sa dosie la depi ki mo ti prezidan District Council, sa bann dimoun la ti abit laba. E sa proze la, mo trouv sa enn bon proze ki'nn reloz sa bann dimoun la, parski ti oblize reloz sa bann dimoun la akoz laferm ki pe koumans sede, resevwar laferm, e tre danzere kot bann dimoun la ti reste, pena delo, pa ti ena lelektrisite. E mwa, mo trouv sa enn tre, tre bon proze. E mo remersi Drwa enn Lakaz ki'nn milit boukou pou sa proze la, e tou bann akter ki'nn donn koudme pou ki sa proze la vinn enn reisit. Me malerezman, dan linplemantasion di proze, kan inn alwe bann lakaz, kot sa vinn enn gro problem. Enn gro sousi ki fer, parski kan ou ena bann ofisie ki pe travay, e de lot kote, ou ena bann politisien ki pe pas par deryer, pe dir tou dimoun, donn nom, donn nimero kart didantite, rant dan bis pou gagn lakaz. Se sa ki'nn vinn zordi enn kafouyaz kot personn pa pe kone kot problem la ete. E dimoun la pe dir ou, misie ti dir pou gagn lakaz, lot ti dir pou gagn lakaz, lot ti dir pa pou gagn lakaz, e zot dan linkonpreansion total. Alor, kan mo'nn al laba, li sagrinan kan pou gete, e sa tristes ki ena lor figir dimoun la, sirtou bann zanfan, zot an plin lexame, e ti pe fer tre, tre frwa laba kan ou ale, aswar, ou kone kot laferm laba fer tre, tre fre aswar la, sa bann zanfan la deor. E osi bann paran inkie, pa kone ki pou fer, ena lakaz inn kraze, pe pran zot bann kiksoz pou met dan lezot lakaz, sa lezot lakaz la osi bannla pou kraze apre. E kouma mo'nn al fer enn ti lanket, mo'nn gete, e li vre ki ena maldonn. E an 2017, ti ena enn ofisie de la NHDC ki ti vini, ti pe vinn pran bann nom bann dimoun, zot mem met bann nimero lor sa bann lakaz la. Apre, nou pa kone ki'nn arive, ena bann lezot personn ki'nn vini, ki'nn pran an sarz, e sa bann personn la, i paret ki zot pa konn dosie an 2017. Pa konn bann dimoun ki ti deza lor lalis. E mem an 2017, sa ofisie ki ti vini de la NHDC la, inn dir bann dimoun, vwala, e zot kapav al lwe enn lakaz, an atandan nou fer tou bann prosedir ki bizin. E zordi, sa bann dimoun la pe retrouv zot, sa bann dimoun la pa'nn gagn lakaz. E osi, seki sagrinan ladan e inkietan, kan nou ena touzour ONG Caritas ki bann prinsipal kolaborater de la NHDC ki pa finn gagn lalis final de bann benefisie. E sa, mo trouv sa tre, tre grav, parski kan le ka de Baie du Tombeau, Longère ti reloze, Caritas ti fini gagn lalis final, koumsa li ti kapav, li ti cross-check avek seki li trouve lor terin, ki bann dimoun vremem ki bizin gagne e ki bann dimoun ki vremem ena enn ti problem, pe bizin refer lezot demars. E osi, nou ena boukou kiksoz ki nou trouve ki pa korek. Ena dimoun ki'nn reste depi, pe fer demars depi an 2004, pa'nn gagn lakaz, ena dimoun ki fek vini, inn gagn lakaz, me nou pou bizin kone which is which, e nou demann le minister, li bizin vinn depoz lalis konple e tou bann dimoun ki'nn benefisie. Ena enn dimoun osi, enn ka ki zour ki pe fer inogirasion, ladam inn gagn so let zour pe fer inogirasion, me de zour avan ti dir li, li pa pou gagn lakaz. Mo trouv sa bizar. E osi, zour ki zournalis inn al laba, apre sa, ena dimoun inn gagn zot let. Se pou sa ki mo pa konpran, eski ankor ena lakaz pa pe donn sa bann dimoun la, si ena lakaz pe garde pou kisannla? Eski tou sa bann dimoun ki'nn benefisie la ti bizin gagne? Eski kifer sa bann dimoun ki vinn apre inn gagne, bann dimoun ki'nn vinn avan, zot pa'nn gagn zot lakaz? E li sagrinan kan ou trouve dan lasirkonskripsion nimero 14, nou ena boukou sousi avek squatters. E la, seki mo kontan, enn zafer inn fer, inn egzante depo pou bannla, ki zot pa, li pou inposib pou zot pey depo. Me osi, nou bizin pa bliye, se pa zis bann squatters ki gagn problem finans. Ena boukou dimoun ki pe atann lakaz depi 28 an, 30 an, kot zot pa pe arive pey sa depo la pou zot gagn lakaz. Be la, mo panse zot pou bizin fer enn devwar, si zot inn kapav egzante pou tou sa dimoun la, me ena enn posibilite revwar osi egzante pou bann dimoun, bann hardship case, bann dimoun ki vremem merite. Parfwa ena enn koup, li fek marye, li pa kapav al fer enn depo, me sa osi, mo panse, le minister bizin vini, vinn revwar, parski nou pa kapav zis kan nou al squat enn later ki nou pou gagn lakaz. Se sa enn labitid ki zot inn done, parski kan pe al fer bann demars kouma bizin, pa pe gagne. Swa ou bizin ti kopin, ti kopinn, swa ou bizin arzan pou gagn lakaz. Se sa, pou sa bann dimoun gagn labitid, nou al squate, kan nou al lor terin Leta, bannla pou bizin tir nou, donn nou enn lakaz. Me ena boukou dimoun osi ki pa pe squate, me pe lwe bann lakaz extrememan ser, avek le kou de lavi, nou trouve zordi tou pri pe monte, e li difisil pou bann zenn kapav vinn propriyeter enn lakaz. Kouma mo pe dir bann zenn, se pa zis bann zenn ki ena 18 an, 19 an, nou ena bann koup ki ena enn trantenn, 40 an, mem 50 an, zot pa ankor vinn propriyeter enn lakaz ziska mintnan. Si zot inn kapav fer tou sa la pou bann sertin dimoun, mo panse li pou bizin aplike pou lezot dimoun osi. Parski ena boukou dimoun inn travay, travay toutlong zot lavi, zot pa'nn resi ramas larzan pou zot met zot depo. Sa se enn problem ki ase grav, partou nou pe trouve, ena mem dan Coteau Raffin, kot ena bann squatters ki'nn regilarize depi enn sertin tan, me sa bann dimoun la, zot pe res malerezman san delo, san lalimier. E inn arive 2024, kan zot pe dir AI, kan pe koz gran, gran koze, me dimoun pena delo, pena lalimier. Mo panse zot pou bizin donn sa enn priorite avan zot al get tou bann kiksoz ki zot anvi fer pou ramas kas, kouma metro. E la osi, dikote CWA osi, nou ena enn gro, gro sousi. Lemonn kot dimoun pe bwar delo, pe gagn delo labou pou bwar. Ti ena enn proze ki ti la depi, mo panse, pa Caritas, Lions Club Quatre Bornes ti fer enn proze depi 2020, si mo pa pe tronpe. Me pena okenn swivi ki CWA pe fer. Sak fwa dimoun pe gagn delo labou pou bwar, e de, trwa zour delo pa koule. Nou ankor ena sa problem la, bann tiyo. Bann tiyo pa pe sanze, ena bann vie tiyo lamiant ki pa'nn sanze, pa kone konbien kilomet ena. Mo panse se enn travay, se enn de nou priorite. Nou pou bizin pran kont, ti promet delo 24/7. Kan zordi ou ena enn Premie Minis pe dir ou donn li mazorite trwa kar, e li dir ou parol done, parol sakre, me dilo 24/7 kote? Si parol done, parol sakre, depi an 2014, inn promet nou delo 24/7, zordi dimoun ankor pe atann. La, Lavalette, ena enn, mo'nn trouv sa kelkepar, ena enn dimoun ti telefonn mwa, pa pe gagn delo ditou. E dimoun pe bizin met lor Facebook, fer lapel pou kapav al ed enn non-vwayan ki pena delo pandan 10 zour. Mo panse sa, se sa bann priorite. Nou pou bizin get dimoun, nou pou bizin gete ki nou priorite. Nou priorite se sa, travay pou sa bann dimoun la. Fer an sort ki sa bann dimoun la gagn enn bon plas pou viv e ki zot gagn zot delo, zot lalimier, kouma bizin. Apre osi, mo ti anvi pas lor enn lot vole, kote transpor osi. Nou pe gagn boukou sousi sirtou dan bann vilaz. La nou kone Madam Azor, bann la bizin al fer manifestasion pou zot kapav trouv enn lalimier. Parski ena dimoun, ziska mintnan, vremem nou trouv metro partou. Dan bann vilaz, ena dimoun pe atann 30 minit, 1 er tan pou gagn bis, me la, ena bann la pe dir ki bis la pa pe vini, pa vini mem parfwa, ena dimoun pe bizin pa al travay, me mo trouv sa enn gro, gro problem kan nou pe dir nou ena boukou devlopman. Eski nou ena enn devlopman a de vites dan nou pei? Enn devlopman kot sertin dimoun pe plis benefisie ki sertin, sertin pa pe benefisie ditou, e sertin dimoun pe konpletman exklir de bann devlopman ki nou ena dan lepei. Mo panse, mwa, inn ler aster la pou reget tou sa sitiasion la. E kan nou get enn kou kote transpor osi, mo pou redir ankor, kote lopital Yves Quentin, ena enn sel lanbilans pou deservir tou sa dimoun ki ena dan larezion Lwes la. Kan lanbilans al fer servicing, ou bizin atann 3 er tan. Ou gagn tan fini mor pou kapav gagn lanbilans pou al lopital Victoria. Me pou mwa, se sa bann problem la. Nou pa pe vinn dimann larzan, pa pe vinn dimann alokasion. Bann dimoun la, se sa bann problem la de lavi ki zot gagne de toulezour la. Se sa ki bizin regle. Lozman, lalimier, delo e osi kote transpor. Mo krwar sa kat zafer la, se sa ki fer nou lavi roule toulezour. Parski toulezour nou bizin transpor, nou bizin lalimier, nou bizin delo e nou bizin twa lor nou latet. Pe inport kot nou reste, nou tou bizin gagn mem fasilite ki lezot dimoun pe gagne. E mo pou finir par dir osi ki li malere parfwa kan nou trouv sa bann dimoun an detres la. Si, kan nou pe al ede, nou trouv boukou dimoun ki pe fer bann komanter, ena ki ok, ena bann komanter ki vreman pa serye. Kan pe dir pe fer boukou zanfan, dikou zot mem, me li pa sa ditou. Si nou, nou gagn lasans, nou ena enn twa lor nou latet, nou ena lalimier, nou ena delo, me pa tou dimoun ki gagn mem sans. Me mo panse, si nou fer politik, nou pena konpasion, nou bizin pa fer politik. Politik bizin fer par konpasion. Nou pa kapav nek vinn la, nek anbet dimoun, ranpli, sirtou bann dimoun la, parfwa zot pa konn lir, zot pa konn ekrir, ranpli, donn kart idantite pou gagn lakaz. La, mo tann dir ena ale, kan ti al partaz molton, inn dir, ena amenn enn papie dan koto rafin, inn dir ki minister inn fini aprouve zot pou gagn elektrisite. Me se pa lavey de zeleksion ki somey pe kase, aster pe vinn anbet dimoun. Mo panse Morisien pa osi kouyon ki zot panse. Bizin aret insilte lintelizans de bann Morisien. Zot bizin la, zot pran zot responsabilite. Si zot inn fayi la ziska la, mo panse zot inn bien fayi dan zot tas. Me Morisien, mo panse pou ziz zot pou prosin eleksion ki ena. Mersi. Mersi. Varenne, kelke mo lor Nouvo Demokrat. Ok, e mersi, e bann kamarad lapres, mersi pou zot prezans. E vandredi le 5, e Konsey de Minis pran desizion pou fixe Nomination Day pou eleksion parsiel, zedi le 11 Zilye, dan Bel Air GSS, dan sirkonskripsion kot nou kone ki demision Vikram Hurdoyal, apre so demision. E nou, nou krwar, danble nou dir, e evantielman, eleksion parsiel, swadizan, pou ena lie le 9 Oktob. E nou, nou krwar se enn gro blef ki Premie Minis Pravind Jugnauth pe rod amenn nou an bato. Nou konvinki ki pa pou ena Nomination Day, zot finn fer sa enn fwa dan sirkonskripsion nimero 7, dan lokal Timid Raidou, ti finn prezant kandida tou, e alepok, me sa fwa la si nou krwar, nou konvinki ki kan nou get samdi dan Sun Trust, Komite Santral Elarzi, kan nou ekout Linite Militan, Alan Ganoo, pe dir nou pre pou akeyir Xavier Duval, kan nou ekout, nou lir Obeegadoo so interview dan weekend, li osi parey, li pre pou akeyir Xavier Duval, nou kone ki sa zot pe detourn latansion. Nou, nou konvinki, nou krwar ki le parlman so disolision iminant e nou pe al ver eleksion zeneral e Pravind Jugnauth pe gard sekre la, li malere, bon, Premie Minis ena pouvwar la, samem ki kan nou koz reform konstitisionel, kan nou koz tou, nou dir Premie Minis pa kapav detanter li tousel le sekre, kouma dir, kan pou fer eleksion zeneral. Nou, nou krwar enn blef, e samem ki trouv lopozision, de nou kote, nou kanpagn o nivo Lalians, Parti Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, port-a-port pe kontigne, e mobilizasion pe kontigne lor terin, e nou latansion pa detourne ditou ver swadizan eleksion parsiel la. Ena bann parti extra-parlimanter ki'nn selebre tou, inn swazir kandida, be nou swet zot bonn sans, me nou, nou kone, nou, nou fokis lor eleksion zeneral. E se apartir la, e kouma Khushal inn dir zot, e 2 mwa Nouvo Demokrat existe, nou fer trwa reynion kot nou bann kamarad prezante pou et kandida, Richard, e Khushal e Véronique limem, dan nimero 17, enn reynion, enn fran sikse. Dan nimero 14, dan Semin Grenier, enn freser aswar, 7h30, 8h, parey, nou finn gagn, nou satisfe avek lasistans ki'nn gagne, e apre finn fer dan Parisot, dan nimero 15. Donk, pou nou, Nouvo Demokrat, parey, nou pe fokis lor eleksion zeneral ki pe vini, e anmemtan, nou pe met nou bann striktir parti enn tipe atraver lil dan le 20 sirkonskripsion. Malgre ki nou pou ena kandida dan sertenn sirkonskripsion spesifik, me kanmem, nou enn parti ki nou ena lanbision vinn enn gran parti nasional, enn parti ki ratis gran, e nou panse ki enn parti, sertennman, rapor de fors dan politik, li tre inportan. Enn parti, demin, kan ou dan lalians, ou fer ou lavwa antann, se par rapor de fors, par seki ou vo lor lesike politik. E pou 2 mwa, nou, nou anpleman, nou plennman satisfe nou mobilizasion, nou ena bann nouvo aderan, bann nouvo ki pe zwenn Nouvo Demokrat preske tou le semenn, tou le lindi nou zwenn isi mem apartir 7h, apartir 5h, bann nouvo ki interese vini. E li bon, mo krwar ki zot kone, nou dir li, nou, nou pa pe donn form dadezion, nou dir ou rantre nou. Vini, nou zwenn bann kamarad, nou anvi kone ki zot ena lanbision politik, zot epouz filozofi Nouvo Demokrat, zot krwar dan sa lalians ki finn ena ant Travayis, MMM avek Nouvo Demokrat, e nou satisfe ki nou parti 2 mwa, nou pa konn zis, kouma dir, mars kat pat, nou finn konn marse bien, e mo panse biento zot pou trouv lafors, depar kalite viktwar, nou konvinki nou, e Pravind Jugnauth kone writings are on the wall, li kone, li konsian. Li konsian zordi, e PMSD, mo ti bon, mo dir enn ti zafer avan mo termine, Xavier Duval pe dir li pa pou vot lalwa lor finansman parti politik. Be, li kone li, li vote, li pa vote, pa pou ena trwa kar, pa pou amenn nanye sa. Lavey eleksion, vini avek enn proze de lwa ki depi 2019 eleksion, nou ariv a leseans 2024, pa amenn nanye, lavey eleksion vinn dir ou sa, parey kouma 2019. E li bon, seki interesan, kan nou trouv bann dimoun fer volfas, kouma Steve Obeegadoo, mo ti lor radio lasemenn dernier, kan ou get so langaz ki li ti koze an 2019, kan ti amenn sa proze de lwa la, e zordi, enn retournman, pa 180, sa 360 degre. Me bann dimoun ki, a enn sertenn moman, ti ena enpe kredibilite, dimoun ti krwar dan zot, ti pe ena bann langaz pir, vierz, virzinite politik, lagos, sipa kwa, me dimoun, zot masinn tonbe zordi. E nou, nou krwar, nou mobilizasion pe kontigne, nou lekip pe ranforsi, Nouvo Demokrat pe vinn enn gro parti lor lesike politik, nou ena lanbision. E donk, nou, nou pre, nou pe atann kan eleksion vini, parski nou, nou krwar, nou konvinki ki sa, kouma finn ena an Angleter, nou trouve ki'nn arive rezilta eleksion, nou trouve an Frans rezilta la ki ete, nou trouv dan Lamerik biento kouma rezilta pou ete, ena enn vag konservater kouma ete dan Langleter, ena enn vag sanzman ki pe vini, e Moris nou pa pou epargne de sa vag la. Moris si, Pravind Jugnauth, sa eleksion la, nou, nou pe dir li kareman, MSM, sa eleksion la, MSM pou konn enn gran defet. Parski zot mem, zot pa pe kone ki pou fer. Pravind Jugnauth konsian de sa, e nou, nou, Lalians a mervey, e mo sir bann kamarad pe diskite pou finaliz lalis kandida. Ena bann kestion ki bann dimoun poze ki fer lalis kandida pa ankor fini. E lot zour la, mo dir li, me Parti Travayis, enn gran parti dan mainstream, mem parey, lalis kandida ki ena, bann kandida potansiel ki ena, bann kandida de valer, bann zom, bann fam, bann zenn, ek enn melanz ek bann veteran, bann ansien, lalis la tro gran. Donk, bizin fine tune pou trouv enn lalis e nou pou atann nou, e sertennman nou pa bann inbesil, Lalians isi, pou nou pibliye lalis kandida boner, e apre nou kone kouma zot fer. Nou kone kouma sa fonksione. Donk, nou konfian e nou konsian, nou pe al delavan, e mersi pou zot latansion. size ki pase. Tou dimoun dan Moris, se talk of the town, pou ki pe dir seki pe pase dan parlman. E sitiasion la, nou bizin dir, se finn vinn enn sitiasion intenab e inevitab ki nou, dan lopozision, nou pe sibir tou seki pe pase dan parlman. E nou trouve diran le Political Financing Bill ki finn arive, kot lamazorite finn gagn drwa dir seki li anvi, li gagn drwa dir seki li anvi, abord ninport ki size. E nou, dan lopozision, bann manm lopozision, se toutafe lekontrer ki arive. E nou ti pe vinn pou koz lor bann depans elektoral, nou trouve ki Shakeel Mohamed, limem, a enn moman done, li'nn vini antan ki enn manm lopozision, enn senior member e osi li enn ansien lider lopozision, ki manier ki Speaker inn interonp li, pas enn lot intervenan toutswit apre. Be dan ierarsi politik, dan ierarsi de parlman, zame nou'nn trouve sa kalite la. Kouma enn depite pe fer so travay dan parlman? Enn depite, se avan tou, se enn travay ki se lavwa di pep. Bien inportan konpran sa. Se lavwa di pep. Ou kone ki kan enn depite pe intervenir, ena bann resers ki li bizin al fer, sirtou lor bann bill. Li bizin al fer bann resers, ena enn draft ki sirkile. Li bizin vini, li bizin lir li e li bizin amenn bann pwin ki li kapav souleve dan parlman. E ou realize ki zefor ki sa depite la parfwa bizin mete dan sa bill la, e tousala tom dan dilo avek lafason de fer di Speaker. Bizin ki nou ena respe. Respe pou bann manm de lopozision. E li pa kapav, kan nou ouver nou labous a sak fwa dan lopozision, nou trouve ki Speaker leve e li vinn, kouma dir sa an franse, nou kapav dir sa, vocifere. Vocifere. Dan enn manier brital. Dan enn manier brital, e se li ki desid tou dan parlman. Li pa posib. Mwa, mo outre, mo tre an koler lafason de fer, e se bon, se enn size ki bon pou lamazorite, pou lexekitif, li bon pou zot. Me kan il s'agit de lopozision, size la sanze konpletman, nou pa gagn drwa fer mansion. E ou realize ki nou mem pa kapav exprim nou, nou antan ki depite, lor bann inzistis. Nou la pou fer nou travay, nou, o sein di parlman. Nou la pou fer nou travay, e seki pe deroule dan parlman, nou kone ki kouma nou ouver nou labous, li obze d'enn sanksion. Toutswit sa, sa de bann dernie tan la. E li fer de sort ki li met ou deor pou pa kapav koze e li sispann zot, sispann nou pou apre. Ou'nn trouve ki'nn arive ek nou kamarad Rajesh Bhagwan. Ou'nn trouve ki li vinn dir o pep, kan li vinn dir laverite o pep, li finn, li osi fer lobze d'enn sispansion. Nou konpran ki li a lavey de zeleksion e nou trouve ki gouvernman e osi lor bann rezo sosio, ki manier dimoun pe komante, se enn prev flagran. Me mwa, mo dir, o nivo di parlman, se enn tre move lexanp. E sirtou bann zenn, bann zenn ki pe get nou an direk. Se tro de negativite, tro de negativite, ke se swa pou nou, a Lil Moris, ke se swa sir lasenn internasional. Li pa posib. Li pa bon, sa negativite ki nou pe prone la. Nou pa kapav viv koumsa. Donk, nou bizin absoliman reget sa manier ki Speaker fer. An tou le ka, nou, o sein de Lalians, nou rasir ou ki nou pa pou kapav ena enn Speaker koumsa. Bizin dimoun ki ena inparsialite. O nivo de laserte de lavi, mo revini dan sa konferans de pres, a sak fwa, Mo remet lanfaz lor laserte de lavi. E nou dan lopozision, kan nou vinn koz sa, nou, on dire nou pa gagn drwa koz sa. Me nou dir ki nou pou revini lor laserte de lavi. Nou pa kapav dimoun dan gouvernman, sak fwa kan nou koz serte de lavi, zot repros nou. Nou lor terin, nou konpran realite. Nou konpran soufrans malere. Dan boukou landrwa, dan boukou rezidans, nou marse antan ki politisien. La, ou trouve ki CIM pe vini, li pe dir ou bizin bes pri desi. Konstaman, sak konferans de pres, li pe vini konstaman lor bann aliman de baz. Se sa ki pe demande. Lepep ki pe demande. Se bann aliman de baz. Zot ki pe soufer. E ou realize enn aliman pou bann ti baba, la, apartir le 5 Zilie, li fek ogmante, li sorti enn aliman 400 gram, li vinn 290 roupi enn bwat dile pou enn zanfan. 290 roupi, ou realize sa kalite lartik la mem ki bizin bese, mama. Lor kous, lor sa bann zafer la, nou bizin gete dan ki manier nou pou fer li. E de sirkrwa, zot pe dir bann Morisien, fer plis zanfan. Kouma eski enn koup, mo poz mwa lakestion, e mo gagn lokazion rankontre detrwa dimoun ki koz sa avek mwa. Kouma eski enn koup ki, an se moman si, ki ena zanfan, parfwa mo trouve ena de, trwa, kat zanfan dan lakaz, enn apre lot. Kouma zot fer pou zwenn le de bout? Mo poz mwa lakestion, kouma zot fer? E sa kontigne, sa zafer la ki apel laserte de lavi la, li interpel nou dan lopozision. Li interpel nou e nou pou kontigne lager lor sa laserte de lavi la. E zot bizin al ekout, se enn lekout prinsipal, se enn doleans prinsipal pou lapopilasion e sirtou pou bann ti dimoun. Sa, gouvernman bizin ekoute. Véronique inn gagn lokazion koz lor la, mo pou pas lor la brievman, lor bann squatters. Sa difikilte ki nou pe gagne an 2024 la, an 2024. Ankor ena sitwayin ki bann sanzabri, ki pena lakaz, ki res lor koltar. E nou, nou pe dir ki bizin absoliman, nou, o sein Demokrat, nou pe dir ki bizin enn sistem ki miz an plas. Ki bizin enn sistem ki, pe inport larezon, ki ena dimoun ki retrouv li san enn twa, san enn twa, e parfwa bann zanfan, enn sistem, met enn sistem an plas pou ki dimoun, bann per, bann mer de fami, bann fami, parfwa bann personn aze osi ena dan sa bann fami la. Nespa, Véronique? Nou kone nou kantite ki ena. Pou ki zot kapav, di zour o landime, zot trouv zot lor lari. Zot retrouv zot lor lari. E bizin ki sa gouvernman la, bizin ki sa gouvernman la, bizin ki sa gouvernman la pran so responsabilite. Bizin ki li kapav pran swin so sitwayin, ziska ki sa dimoun la kapav redebout lor so lipie. La, mo pe koz sa bann dimoun dan lari la, la, bann dimoun ki di zour o landime, nou, parfwa nou trouv bann dimoun lor lari. Nou pa konpran ki sa dimoun la gagne. Me deryer, ena enn sikolozi deryer sa. Kifer li vinn lor lari? Kifer parfwa li rezete par so fami, parfwa li ena dot problem, li perdi so travay, li debalanse e li pa'nn resi remet li sir pie. Se sa bann dimoun la ki nou bizin reve, bizin ki nou kapav reget sa, e se sa devwar, sa devwar la ki enn vre gouvernman bizin kapav pran so bann responsabilite. E pa servi lalwa. Kan enn dimoun pov, ou bizin servi lalwa ek enn dimoun pov? Se lekontrer ki ou bizin servi. Se parey kouma enn dimoun kan li vinn get ou dan enn biro kab, kan ou resevwar ou enn minis. Ou trouv boukou minis zour bann dimoun. Alor ki dimoun la, samem so dernie rankar, kan li vinn get ou dan enn biro kab, li pe plore ar ou. Dernie rankar, li pe gagn zoure bien souvan ek bann politisien. Li pa posib sa. Nou bizin kapav revwar sa. Donk, nou pe dir ki se le devwar de sa gouvernman la pran so responsabilite. Mo pou terminn de mo kote, mo konferans de pres de mo kote, e mo ena enn panse spesial azordi pou seki inn arive dan sa mouvans an Angleter la. O non de bann Nouvo Demokrat, de Lalians de Lopozision osi, nou felisit le lider di Parti Travayis, Sir Keir Starmer, ki inn gagn enn viktwar ekrazant, enn bel viktwar di Parti Travayis an Angleter, e pou sa bel viktwar la ki finn done, sa bel viktwar la finn resi amenn enn lier despwar pou bann Angle e aport di renouvo e enn gran sanzman pou bann Angle. Nou espere ki sa mouvans la a Moris pou arive biento. Vwala enpe seki mo ti ena pou dir se matin, e toutswit mo pou pas laparol a nou kamarad Khushal Lobine. Mersi. Mersi. Ah, ti pti la. Le pti. Le pti. Le pti. Voilà. Mersi Richard, mersi Véronique, mersi Varenne, ki finn donn nou enn perspektiv politik. Donk, li inportan ki nou kadre osi viktwar de Sir Keir Starmer an Angleter. Mo repran seki Richard finn dir. Donk, pou Lil Moris, ki li aporte? Pou Lil Moris, li aport nou enn lespwar, enn lier despwar, parski bann travay ki ninport ki gouvernman ki finn vini, finn fer, setadir nou reklam nou souverennte lor Chagos, nou finn trouv bann pozision ki Sir Keir Starmer ki ti finn pran dan lepase, e mintnan osi so bann minis ki li finn met an plas. Donk, li donn nou enn lier despwar parski, premierman, Sir Keir Starmer an 2013 ti vinn Moris, li ti DPP alepok, e li ena enn relasion, enn bonn relasion avek Dokter Ramgoolam. E Dokter Ramgoolam presanti dan nou lalians pou et le prosin Premie Minis de Lil Moris. Donk sa, li enn lier despwar an elmem. Parski Sir Keir Starmer, Premie Minis de Langleter, e Dokter Navin Ramgoolam, fitir Premie Minis de Lil Moris, li pou aport sa lier despwar pou nou kapav, enn fwa pou tout, nou finn trouv enn solision pou Chagos, nou souverennte lor Chagos. E dayer, bann priz de pozision di Parti Travayis Britanik dan lepase, mem kan Jeremy Corbyn ti la, ou mem mintnan avek Sir Keir Starmer, nou panse ki sa pou enn moman ideal pou le de pei, avek Starmer alatet e Ramgoolam alatet, kot nou kapav, enn fwa pou tout, lepep sagosien e lepep morisien, nou gagn nou souverennte lor Chagos, lor Diego. Donk, konsernan osi eleksion an Angleter, li fer nou osi enn plezir remarke ki Liberal Demokrat an Angleter finn fer enn asansion extraordiner. Donk, li finn ogmant so skor an term de siez o parlman, e osi le Parti Ver, nou apel li le Green, le British Green Party. Donk, nou salie sa de parti la osi, e dayer, nou, o sein Nouvo Demokrat, nou pe anvway enn let de felisitasion a sa trwa parti la, le Parti Travayis Britanik, le Liberal Demokrat, me osi le Green Party. Donk, ankor enn fwa, sa mouvans de sanzman ki nou pe trouve atraver lemond, li pou a Moris osi, tre biento, parski disolision parlman li iminan, hein. Mo pou repran seki Varenne finn dir, ou al lir interview dan Weekend de Steven Obeegadoo, li kler, li pe dir ou ki pa pou ena parsiel. Al lir deziem paragraf so repons dan Weekend, li'nn dir ou, petet li finn esap li, me li finn dir, nou apresie so fransiz, kot li'nn dir ou pa pou ena parsiel. E li dir ou koumsa, li pena problem pou travay avek le PMSD, e Ghannouchi finn dir parey, donk tousala, li pa enn koinsidans. Zot pe anons a seki pou arive dan le prosin zour, semenn e mwa a venir. Setadir, kot zot pe koumans koze ant zot mem, pou ki zot kapav finaliz zot lalians avek le PMSD, le MSM, Linite Militan e petet le parti d'Ivan Collendavelloo, ML. Donk, nou pou atann, nou pou obzerve, nou pou gete. O sein nou lalians, li inportan zot kone ki nou finn avanse extrememan dan laredaksion nou manifest elektoral, ki li enn staz extrememan avanse. Nou ena le dokter Sanjay Matadin ki ti parmi nou, ki li la mem, Sanjay Matadin, ki form parti panel ki pe rediz nou manifest elektoral. Nou finn avanse grandman. Nou ena plizier bann gran ax ki pou devlop pei, ki nou pou vinn de lavan dan le semenn a venir. Biensir, kouma Varenne finn dir zot, nou osi, nou lalis inn preske finalize. Ena bann fine tuning ki pe fer. E osi, nou lapel a lasosiete sivil e tou bann regroupman politik, vini, vinn rezwenn nou pou nou kapav amenn sanzman dan pei. Parski pou amenn sanzman dan pei, ou bizin enn gran lafors de lasosiete sivil osi deryer ou. Ki nou trouve, nou remark li toulezour kan nou al lor terin, nou trouv li. E li saliter osi ki nou vinn avek sertenn bann nouvel pozitif pou lepei. Pozitif pou lekolozi, pozitif pou lanvironnman. Mo sir e serten ki boukou kamarad lapres zot gagn lokazion get le zizman du Privy Council, Eco-Sud, kont le gouvernman morisien. Donk, li bon nou fer enn rapel. Donk, ki ti arive dan sa ka la, ou finn gagn enn proze imobilie ki ti pe al de lavan, Eco-Sud, kouma enn ONG ki protez lanvironnman, finn rant enn ka devan Tribinal de Lanvironnman. Donk, le issue laba, se ki Eco-Sud pa ti ena locus standi. Savedir li pa ti gagn drwa al konteste parski li pena so rezon det pou al konteste li, parski li pa ti ena enn rezon ekonomik ou finansie. Donk, Lakour Siprem, enn tre zoli zizman, hein, li pa rien a anvie a zizman ki nou finn gagn Privy Council. Lakour Siprem, ziz Amat Loloo avek ziz Naidoo, zot finn donn enn exelan zizman, kot zot finn dir ou non, zot overrule sa desizion tribinal e zot donn enn zoli zizman kot ladan li dir ou non, kan s'il s'agit lanvironnman, proteksion de lanvironnman, ninport ki ONG, ninport ki sitwayin kapav vinn de lavan, li ena locus standi. Sa zizman la finn et konfirme par le Privy Council e li bon zot kone, letan nou ti pe pas lalwa Environment Bill dan parlman, sa mem minis Ramano la, biensir, li pran laresponsabilite parski se le gouvernman ki'nn konteste zizman de Lakour Siprem. Pou sa kes la finn al Privy Council, parski Lakour Siprem ti'nn fini statie, se le gouvernman morisien ki konteste zizman Lakour Siprem, li dir non, nou napa dakor ki Eco-Sud gagn locus standi pou al konteste enn permi EIA. Donk, zordi, se enn gran viktwar pou le sitwayin morisien, pou lepep morisien, parski lanvironnman se enn kestion primordial. E si ou lanvironnman afekte, se enn sitiasion ireversib. Donk, nou salie sa zizman la e nou fer lapel gouvernman, nou fer lapel minis Ramano, revwar so kopi konsernan lalwa lor lanvironnman e osi pran konsiderasion ki Lakour Privy Council finn donn rezon Lakour Siprem e finn donn enn klak mazistral o gouvernman morisien ki pa finn dibout avek bann dimoun ki pe pronn enn proteksion de lekolozi e de lanvironnman. Donk, nou salie sa zizman du Privy Council la. Political Financing Bill, brievman, Richard finn fini bros lor la, nou finn gagn lokazion partisipe dan le deba, nou finn fini dir, nou dan Nouvo Demokrat, le Parti Travayis, le MMM, mem Nando Bodha, e apre mo'nn trouve Xavier Luc Duval finn pran pozision ki zot pa pou vote pou sa Political Financing Bill la. Me nou ti kone pa pou ena trwa kar mazorite. Nou ti kone se enn zar de sibterfiz ki bizin met sa devan lapopilasion, parski bi prinsipal political financing dan parlman, se ki boukou bann kamarad parlmanter kasiet deryer iminite parlmanter pou fer bann alegasion e pou fer politik de bayetaz. Atak Dokter Ramgoolam, atak tou bann manm de lopozision deryer sa. Donk, sete sa le bi prinsipal. Pa ti ena okenn volonte politik. Parski si ti ena volonte politik, mwa mo finn dir li dan mo lintervansion o parlman, si ti ena volonte politik, le gouvernman ti pou amenn enn amannman a the Representation of the People Act, enn lalwa de 58. Kot ladan, dan sa lalwa la, ou kapav pas bann lalwa kot dir nou pe eliminn baz, nou pe eliminn proliferasion bann oriflam, nou pe eliminn tou sa bann zafer ki fer pandan lakanpagn ki salir a lanvironnman. Ou pa bizin enn amannman konstitisionel pou fer li. Par exanp, ou met sey depans. Ou pa bizin amannman konstitisionel. Ou ti kapav vinn avek enn sinp lalwa, parey kouma ou anvi donn reprezantasion feminin. Ou pa ti bizin amann lakonstitision. Ou met li dan lalwa la, parey kouma nou fer li dan lalwa Local Government Act. Donk, se lavolonte politik ki gouvernman pena, inn servi sa lalwa la pou fer politik de ba etaz sou liminite parlmanter dan parlman. E malerezman, kouma Richard finn dir, kan ou koze, ou gagn sanksion. E enn de bann priorite de priorite Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, se ki nou pou revwar le Standing Order. Nou pou revwar fonksionnman parlman, nou pou redonn les lettres de noblesse nou parlman. Parski bann zenn kan get sa, mem bann mwin zenn, kan ou get sa, ou outre, parski li pa fer ou oner. Donk, o sin de Lalians, nou osi tre a cheval lor kou de lavi. Kou de lavi pe kontign monte, Richard finn dir ou sa. Mwa, mo ena kelke sif, mo al fer enn ti kalkil, mwa osi. Mo trouve ki, par exanp, pou kree rises dan pei, ou bizin exporte plis. Ou ena enn sekter exportasion, hein, sou koreksion Varenne, dan le domenn. Donk, bann konpagni ki ou apel bann export oriented enterprises. Mank a gagne reset dan lakes morisien par 2,3 miliar roupi. Exportasion finn bese par 20,7%. E an sis de sela, det bann menaze morisien. Tou kamarad ki la, nou tou pran loan. Sa finn ogmante par 11,4%. Lepep morisien, li andete par 168,19 miliar de roupi. Li enorm sa, vous zot. Li enorm. Ou gagn gouvernman ki pe dir ou swadizan li pe donn bann allowance pou konbat kou de lavi, me kan ou pe get sa bann statistik la, ki gagne dan Statistik Mauritius, li donn ou enn lot perspektiv, kouma sosiete morisien pe apovri e kouma ou pa pe kree rises dan sa pei la. Donk, ou ena enn gro problem, e mo pe ekout enn bann koleg de Varenne dan radio se matin, kot li dir ou, fret inn ogmante par plis ki 146%. Donk, dan le semenn a venir, avek roupi ki pe kontign depresie, kan ou pran le dolar, ou konpar li seki ena, ou pe perdi ankor 2 roupi. E pa zis dolar amerikin avek roupi morisien, nou amenn boukou zafer depi Lostrali. Donk, nou roupi pe depresie osi anver dolar ostralien. Pa koz ero, pa koz liv sterlin, li enorm. Donk, pou vous dir ki, malgre tou bann incentive ki gouvernman pe done, li pe donn ou dan ou pos kote gos 500 roupi, li pe tir 1500 roupi dan ou pos kote drwat. Parski kou de lavi pou kontign ogmante, zot napa pou kapav kontrole parski zot pena volonte politik. Se enn gouvernman fin de règne e pli vit donn eleksion, pli bon pou lepei. E sur une note pozitif, ankor enn fwa, mo, o non de Nouvo Demokrat, mo tenir a swet tou nou bann frer e ser de la kominote mizilmann enn Muharram Mubarak. Donk, se le nouvel an de mizilman, donk kalandriye islamik sanze. Donk, nou espere ki lepei et beni par tou bann lapriyer ki pe fer zordi e ki lepei vinn pli prosper an term enn nouvo gouvernman ki pou pran les rênes du pouvoir de ce pays dans les quelques semaines ou mois à venir. Mersi boukou. Si zot ena kik kestion, most welcome. Mersi. Sur le plan politique, vous voyez que les deux leaders de l'Alliance, Rezistans ek Alternativ, Oui. Oui, bien sûr. Bien sûr, Dokter Ramgoolam avek Paul Bérenger, swit a reket Rezistans, li ti finn zwenn zot, nou okouran, e nou osi, nou pou ena enn rankont biento avek bann kamarad Rezistans. Donk, nou lapel ankor enn fwa, parey kouma nou ti finn fer li dan lepase, tou bann fors de lopozision, parlmanter, extra-parlmanter, bizin vinn ansam, parski pou amenn enn gran sanzman dan pei, ou bizin ena trwa kar mazorite. Donk, Rezistans ek Alternativ, se enn parti ki finn milit pandan dezane pou ki kapav amenn bann gran reform konstitisionel, e li konsian ki se avek enn lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki nou pou kapav amenn sa trwa kar mazorite la e pou amenn sanzman konstitisionel dan lepei. Yer, Lafrans inn vote pou enn sanzman dezintif. La, se panse, Front National ti gagn eleksion, se le nouvo Front Populaire e sa parti la avek Mélenchon, tou lemonn, inn gagn eleksion, e bann alians ki bizin fer pou zot gagn mazorite absoli. Eski, ofet, koz lopozision, eski li posib kan ena bann dialog parey kouma ni Nabil, ni Pravin, reyni petet Roshi Bhadain, ena enn debout la? Be, ou kone, seki nou, nou pe tande lor koltar, se toutafe diferan. Donk, zot pe dir koumsa, Dokter Ramgoolam pe bizin konstrir enn lekip extrememan soude otour pou ki nou kapav ralie masivman lamas morisienn. Lakoz samem ki nou pe koz odela de trwa kar. Mo trouve nou bizin met enn copyright lor la, parski mo trouv Pravind Jugnauth si pe rod trwa kar aster. Parski mo pa kone ki kalite trwa kar li pe rode li. Donk nou, trwa kar mazorite, nou pe travay dan sa direksion la. Donk, se sir e sertin, wi, ena enn sanzman pe vini, e Lalians, li soude deryer Dokter Ramgoolam kouma fitir Premie Minis sa pei la. Petet mo ti zis azout enn zafer lor seki Khushal inn dir. Li ti a swetab ki tou dimoun, e lopozision parlmanter, extra-parlmanter, zwenn, kouma ti pe Mélenchon, e seki fer, Lafrans inn fer zordi. Me malerezman, nou pa kapav anpes dimoun ena lanbision. E Roshi Bhadain anvi vinn Premie Minis, Nando Bodha anvi vinn Premie Minis, Rama Valayden anvi vinn Premie Minis. Sa ki blok nou. Nou dakor, parski isi, nou, se nou Dokter Ramgoolam ki pou Premie Minis. Voilà où le bât blesse. Lor prezantasion Nina Ramdhany, kom kandida Linion Moris nimero 10, li demann soutien lopozision. Zot le, zot bann partizan pou soutenir. Pa pou ena parsiel. Pa pou ena parsiel. Ou kone, nou pa fer politik fiksion isi dan Nouvo Demokrat e osi Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, pa pou ena parsiel. Ou al get interview Obeegadoo, li kler, li fini dir ou ladan, ki, kouma enn, li mem li dir ou, Obeegadoo, Deputy Prime Minister, finn dir ou dan interview la, ki bien enn depite pou asiz pou 3 semenn dan parlman. Li pa make sense. Parlman pe disoud otomatikman an novam. Donk, ou ena enn eleksion parsiel le 9 oktob. Li pa make sense. Si vreman le gouvernman ti interese avek enn parsiel, li ti pou mete o tou debi. Donk la, parlman, nou pe al an vakans la. Fin zilie ou trwaziem semenn zilie, parlman rant an vakans e nou repran mi-oktob normalman. Me lerla ou pou gagn enn depite, si ale li, li pou al fer zis enn seans, de seans parlman, aster si li gagn met deor. Me problem, li pa vinn ditou. Hein, get Bhagwan inn met deor pou sink seans. Me si ninport kisannla eli, li al met deor zis pou de seans, me li pa pou resi rant dan parlman mem. Bon, parlman ti fini disoud otomatikman. Li pa sin pou lademokrasi morisienn. Ou kone, malerezman, enn de bann rar pei kot se Premie Minis ki zalouzman gard dat eleksion. An Inn, an Angleter, nou deza kone. Donk, tou sa bann reform la pou bizin amene. Parski ou pa pou ena parsiel la. Donk, Nouvo Demokrat pou le fixed date elections, enn fixed date. Nou pe brainstorm lor la. Nou ena boukou, nou pe brainstorm, ena boukou bann kamarad ki pe travay lor la, dan panel, e ou ena plizier bann proposal ki nou finn gagne, mem de lasosiete sivil. Tousala, li pou vinn dan sa gran package de reform elektoral ki nou pe rod amene la, e reform de lakonstitision osi. Wi, nou finn gagn lokazion. Wi, nou finn gagn lokazion get sa, le Water Resources Bill, e ena bann zafer ladan ki extrememan grav ki nou napa dakor. Dayer, nou ena enn komite parlmanter a 2 er, kot nou pou zwenn Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, pou nou kapav get sa lalwa la. E danble, e dan Business Mauritius osi, ki pe exprim so inkietid, lafason ki ena enn mainmise du minis. Donk, ou pe konsolid pouvwar minis, e dan enn ler kot ou pe koz bann problem ki CWA pe gagne, kot ou pe gagn enn atmosfer de mefians, kot ou pe koz koripsion, kot ou pe koz pas drwa, mintnan ou pe konsolid lafors minis pou li, li deside kisannla gagn bann water rights. Donk, nou pa trouv sa korek, nou pou met nou pozision tre kler lor la, e dayer, nou pou al dan komite parlmanter a 2 er pou nou fer nou lavwa antann lor la. Mersi. Ok, mersi. Mersi boukou. Mersi. Mersi.